Hello everyone សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាតោះថ្ងៃនេះខ្ញុំយកមេរៀនថ្មីដែលតាក់ទងនឹងពាក្យប្រើប្រាស់នៅក្នុងរោងចក្រមកចែកម្លែកដល់អ្នកទាំងអស់គ្នាទៀតហើយពាក្យយើងថ្ងៃនេះតាក់ទងទៅនឹងម៉ាស៊ីនប្រភេទកណាត់ហើយនឹងបញ្ហានៅលើកណាត់អញ្ចឹងចង់ដឹងថាពាក្យយើងមានអីខ្លះយើងចូលមើលទាំងអស់គ្នាហើយមុននឹងចូលមើលមេរៀនសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាកុំភ្លេចចុច like និង subscribe channel ខ្ញុំម្នាក់មួយផងអរគុណច្រើនចឹងយើងចូលមើលមេរៀនទាំងអស់គ្នា Tagging waistband card machine Tagging waistband card machine ម៉ាស៊ីនបាញ់ផ្លាកចង្កេះ Barcode scanner Barcode scanner ម៉ាស៊ីន scan barcode Hemming machine Hemming machine ម៉ាស៊ីនដេរជើង Overlock machine Overlock machine ម៉ាស៊ីនផុង Double needle machine Double needle machine ម៉ាស៊ីនម្ជុលពីរ Single needle machine Single needle machine ម៉ាស៊ីនម្ជុលមួយ Flat simmer machine Flat simmer machine ម៉ាស៊ីនអោប Buttonhole machine Buttonhole machine ម៉ាស៊ីនស្រេះរន្លាវ Button shoe machine Button shoe machine ម៉ាស៊ីនដាក់ឡេវ Sewing machine Sewing machine ម៉ាស៊ីនដេរ Fushing machine Fushing machine ម៉ាស៊ីនអ៊ុត Embroidery machine Embroidery machine ម៉ាស៊ីនប៉ាក់ Batik machine Batik machine ម៉ាស៊ីនសាប់ឬក៏កន្លែងខ្លះគេហៅម៉ាស៊ីនតេ Single needle chain stick machine Single needle chain stick machine ម៉ាស៊ីនម្ជុលមួយធ្នេរផ្កាដូង Multi needle chain stick machine Multi needle chain stick machine ម៉ាស៊ីនអូសកៅស៊ូធ្នេរផ្កាដូង Zigzag machine Zigzag machine ម៉ាស៊ីនស៊ីសាក់ Shell stick machine Shell stick machine ម៉ាស៊ីនផុងផ្កាដូង Snap machine Snap machine ម៉ាស៊ីនកាប់ឡេវ Eyelet machine Eyelet machine ម៉ាស៊ីនឡេវដែក FOA FOA ម៉ាស៊ីនអោបប្រភេទម៉ាស៊ីនអោបម្យ៉ាងដែរគេហៅ FOA Cover stick machine Cover stick machine ម៉ាស៊ីនម្ជុលពីរ Type of fabric Type of fabric ប្រភេទកណាត់ Plain fabric Plain fabric កណាត់លាត Strip fabric Strip fabric កណាត់ឆ្នោត Square fabric Square fabric ក្រណាត់ក្រឡាការ៉ូ Floral fabric Floral fabric ក្រណាត់ផ្កា Embroidery fabric Embroidery fabric ក្រណាត់ប៉ាក់ Plaid fabric Plaid fabric ក្រណាត់ឡែន Silk fabric Silk fabric
ក្រណាត់សូត្រ jean fabric jean fabric ក្រណាត់កបយ fabrics problem fabrics problem បញ្ហាកណាត់ blue dot blue dot ស្នាមអុចពណ៌ខៀវបើសិនជាវាមានស្នាមអុចពណ៌ផ្សេងយើងដាក់ពណ៌នៅខាងមុខហើយដាក់ពាក្យ dot នៅខាងក្រោយមកយើងអាចប្រើពាក្យនឹងបានហើយ dirt stand dirt stand ពាក្យទាំងពីរហ្នឹងប្រែថាប្រឡាក់ដូចគ្នា oil stand oil stand ប្រឡាក់ប្រេង smash smash បែកព្រុយ tear tear រហែក bow bow កោង contamination contamination ស្នាមពកវែងវែងអាស្នាមពកនៅលើកណាត់ណាអាហ្នឹងក៏ជាបញ្ហាដែរ shading offset shading offset ចេញពណ៌ hole hole ធ្លុះ running running រសាត់ fray fray រសាត់ពាក្យ running ហើយពាក្យ fray ហ្នឹងមានន័យថារសាត់ដូចគ្នាយើងអាចប្រើបានទាំងពីរ